Amis lecteurs et amis de la sagesse, bonjour, bonsoir. J'aimerais vous présenter cet ouvrage, L'arbre des mystères ou la roue des initiés, sorti chez Sécheta Publications, excellente maison d'édition dont j'aurai l'occasion de reparler. J'en profite pour faire un grand coucou et un merci à Fred McParty qui mène d'une main de maître cette maison d'édition. J'avais à cœur de me procurer ce petit ouvrage, je ne sais pas s'il est encore disponible. Pourquoi? Parce que c'est un ouvrage, un recueil de poésie de deux contemporains, à savoir Mathieu et Christelle Lassier, c'est sorti en 2022, donc c'est très récent, qui ont décidé, dans une lignée directe de tradition orale de bardes et de scales, de proposer en fait un recueil de poèmes, mais de poèmes qui ont une vocation à être utilisés comme éventuellement des mantras pour accompagner des méditations relaxantes ou des méthodes de relaxation sonore ou de massage sonore. C'était un petit peu l'objectif de ces compositions poétiques. Donc voilà, je vous remontre l'ouvrage. L'arbre des mystères ou la roue des initiés, je crois qu'il y a un sous-titre. Le murmure des arbres. Sécheta Publication. Alors je vais vous lire quelques mots choisis du prologue, et puis j'ai choisi quatre ou cinq petits poèmes à vous partager. Prologue à l'arbre des mystères. Aucune culture, aucune spiritualité ne meurt. Elle se dépose simplement dans un long sommeil hivernal. Mais au jour où les astres se déplacent, passent de la maison du poisson à celle du Verseau, eh bien soudain, le soleil réchauffe ses graines endormies. Les enfants des bois peuvent à nouveau danser au grand jour. C'est une très belle façon de d'énoncer leurs propos. Alors je passe et je lis ceci. J'ai imité mes pères. J'ai tenté, dans un vain espoir, d'entremêler le secret des forêts, des sources, des fleuves, aux mots de mon temps. J'ai essayé, comme eux, autrefois, d'écrire des mots d'où pourrait émerger l'émerveillement qu'apporte la méditation, les rituels et l'écoute de notre environnement. J'ai essayé de jouer, de cacher derrière des mots des concepts que seul l'esprit peut appréhender, tout comme avec grâce ils l'ont fait dans le passé. J'ai essayé tout cela, dans l'unique perspective d'inspirer un être plus grand que moi, qui puisse m'offrir ce que je recherche au plus profond de moi, ce que je recherche depuis de nombreuses années, l'esprit animiste de notre temps. Toi qui entames la lecture de l'Arbre des mystères, lis ce livre comme un mantra, comme une chanson, franchis cette porte et contemple le monde avec un regard de méditant. Le bois sacré. Il est un lieu où je me repose. Dans cet endroit, mon âme je dépose. Jardin sacré que je garde caché, à tout moment je peux m'y déposer. Dans les racines profondes de l'être, j'y retrouve les chênes, les hêtres, les pierres levées qui m'ont enseigné, le doux ruisseau que je sais écouter. Sur un tapis de mousse, je songe. Dans les temps immémoriaux, je plonge, à la rencontre des dépositaires des savoirs secrets de notre terre. Les nobles enseignants vêtus de blanc soufflent à mon oreille des mots tremblants, distillant en moi une noble foi. Là, dans la douce quiétude du bois, je suis dans l'instant pleinement présent, mon cœur respire au rythme du vent. Mon esprit s'élève tel des branches à la recherche des îles blanches, là où fiers et preux furent déposés, dans l'attente du retour désiré. Annoncé par les lettres des Corses, c'est ici que je trempe ma force et combat le démon d'ignorance qui sécrète en moi ses poisons rances. Ici, dans la lumineuse clairière,
tapis entre fougères et bruyères, dans le grand cercle de l'humanité, où rayonne la bienveillante paix. Pierre levé. D'étranges corps levés parsèment ces champs, aux quatre vents égrenés, là depuis longtemps. La pluie s'abat sur eux comme une caresse, soufflée par les dieux que rien ne presse. Forme fantomatique dans le brouillard d'hiver, savoir énigmatique qui émerge de la terre. Sur les plaines de bruyère, dans les forêts profondes, au détour d'une rivière, dispersés sur notre monde. Ils sont les épines acérées de la vouivre verte, rampantes au fond des marais, ou bien portes ouvertes, sur les mondes du tréfonds, là où vivent les fées. Certains se perdent dans de sombres éons, car par malheur ils t'ont croisé. Pour nous, mémoires oubliées, compagnons de rituels, marqueurs de lieux égarés, lumière d'un savoir réel. Que les hommes malheureux par mégarde ont perdu, pauvres êtres peureux, qui ont perdu la vue. Soleil flamboyant. Tu es le mystère des mystères, un jour viendra sur le chemin, de tes pas une nouvelle ère, les longues barbes au matin. Sur ton front, soleil flamboyant, tu es l'être toujours aimant, qui offre un juste jugement, dans le hall reposent tes enfants. Tu es le premier des premiers, d'une tisseuse viendra ton trépas, d'un vagabond tu es né, car le gui jamais n'oubliera. Sur ton front, soleil flamboyant, tu es l'être toujours aimant, qui offre un juste jugement, dans le hall reposent tes enfants. Tu es la beauté des beautés, pour toi pas d'épée, une branche. Dans le brasier souffle l'aimé, jusqu'au jour de la renaissance. Sur ton front, soleil flamboyant, tu es l'être toujours aimant, qui offre un juste jugement, dans le hall reposent tes enfants. Tu es le secret des secrets. Somnolente, puissante force, ils t'ont nommé crucifié, vérité gravée dans l'écorce. Sur ton front, soleil flamboyant, tu es l'être toujours aimant, qui offre un juste jugement, dans le hall reposent tes enfants. Tu es le verbe des verbes, dans ta bouche, chant du loup, sur ton sillage, nouvelle herbe, sur le chemin, féroce houx. Sur ton front, soleil flamboyant, tu es l'être toujours aimant, qui offre un juste jugement, dans le hall reposent tes enfants. Avec quelques illustrations. L'enfant né de la Vierge. Sa harpe égrène des sons d'un autre jour. De ses mains, il fait vivre des mots sans contour, donnant naissance à des secrets égarés, pour que les hommes puissent à nouveau s'élever. Dans la couleur d'une nuit étoilée, il s'habille, sans savoir, souffle les querelles et brise-billes. Des entrailles du dragon, il a émergé. Une ère nouvelle dans son sillage apparaît. Il dit ne pas être le plus puissant des chanteurs, mais son chant nous enlève angoisse et peur. Il connaît les mots qui font marcher les forêts, et sait lire dans les sources la destinée. À la fée, un amour sans faille il donna. Après son départ, tendrement, il le garda. Il fit le sombre don de la glorieuse épée, en connaissance de la triste destinée. Durant l'hiver, il est accompagné du loup. Il enseigne à celui qui se roule dans la boue. Dessinant le cercle pour une noble égalité, la terrible cupidité l'a déchiré. Certains voient en toi la destructrice folie, mais de la connaissance, ils sont le déni. Après le régicide, tu t'es envolé sur l'île blanche où poussent de grands pommiers. Le jour viendra où à nouveau tu seras là, longue barbe qui émerge de l'au-delà.
Rituel des éléments. Dans le grand cercle des arbres je suis, nourri par le pluie. D'or est la serpe qui cueille le gui, et le bon savoir qui donne l'espoir aux grands érudits. Au sud le brasier, dans lequel je vois des hommes qui larmoient autour d'une épée. La perte du roi, mais le jour viendra, il nous réjouira d'un pas qui flamboie. À l'est un bel air, dans lequel j'entends un poème d'antan dédié à la mer. Dans mon cœur un chant souffle les nuages, sombre présage chassé par le vent. Au nord un tertre, dans lequel je mange un corps de fange où pousse le hêtre. Quand la nuit change, il faut l'admettre, l'enfant à naître, lumière étrange. À l'ouest un lac, dans lequel je bois le secret des bois. Je lis dans une flaque le lieu où se trouve le chaudron d'argent, plein de noble sang, que nul ne trouve. Le cercle se referme, les feuilles s'envolent, le savoir dans une fiole. Château ou ferme, les hommes survolent, donnant la science et la clairvoyance, sous l'égide d'Éole.